Ada orang lewat jendela. Enggak ya. Manusianya. Jadi manusianya ya tidak kita pelajari. Yang akan lillahi ini enggak benar. Yang kita pupuk sekarang tubuhnya, rumahnya. Ini akan bobrok. Ya, jadi cukup jelas para bapak dan ibu kejadian manusia. Jadi Bu, Pak, bahwa manusia ini dijadikan dari dua unsur, dua kejadian. Berarti manusia ini tubuhnya dua. Tubuhnya dua. Tubuh yang halus, tubuh yang kasar. Tubuh yang kasar dikatakan jasad manusia. Tubuh yang halus dikatakan roh manusia. Ya kan? Jasad manusia itu dikatakan diri yang zahir. Roh manusia dikatakan diri yang batin. Sesuai dengan Luqman 20, wa asbaha alaikum ni'amahu zahiratan wa batinatan. Allah mengkurniakan pada kamu ada diri zahir, diri batin, nikmat zahir, nikmat batin. Luqman 20, Al-Hadid ada 9 ayat. Tapi bukan batin, alirkan kepercayaan. Quran dan sunnah Rasul. Nabi juga mengatakan awalan wa akhiran zahiran wa batinan. Ya. Jadi jasad manusia tadi dikatakan diri apa tadi? Diri apa tadi? Diri zahir. Roh manusia dikatakan diri apa? Diri batin. Jadi diri kita pada dua ada zahir dan batin. Kalau diri zahir ini bekerja, berbuat dia, itu dikatakan amal syariat namanya. Ya, amal syariat. Kalau diri batin ini bekerja, berbuat, itu amal hakikat namanya. Jadi amal kita cuma dua macam kata Rasulullah, syariat dan hakikat. Kata Allah juga, as-syari'atu bila hakikatu atilah, wal hakikatu bila syari'atu batilah. Kalau bersyariat saja tanpa hakikat, atilah, kosong melompong, sia-sia, capek sajalah saban nadi perukuk sujud. Hakikat saja sampai batal, tidak sah. Bersyariat tanpa berhakikat, bertubuh tak bernyawa. Berhakikat tanpa syariat, bernyawa tak bertubuh. Kita ada tubuh dan nyawanya. Sejelas-jelasnya bisa. Jadi amal kita dua macam, syariat dan apa tadi? Hakikat. Dah. Tolong Bapak tunjukkan yang mana amalan syariat itu. Syariat Rasul itu mana? Syariat Nabi. Yang dikatakan amal syariatnya macam mana? Supaya jelas kita. Yang dikatakan amal syariat, Bu, Pak, kauli dan fi'linya, ucapan dan perbuatannya. Itu amal syariat. Amal syariat dapat dilihat, dapat didengar. Apa diucapnya bisa didengar, apa kerjanya dapat dilihat. Itu amal syariat. Jadi amal syariat itu ucapan dan perbuatan. Jadi kalau kita sembahyang baru pandai membaca, baru pandai berbuat, itu amal syariat. Amal zahir, amal luar namanya. Yang mana amal hakikat? Qalbinya, hatinya. Instruksi Allah dan Rasul, setiap kita memperhambakan diri beramaliyah, alat tiga macam, qalbi, qawli dan fi'li, hati, ucapan dan perbuatan. Kan itu semua. Ada rukun sembahyang 13 perkara yang wajib. Ada rukun 13 pada rukun qalbi, qawli dan fi'li. Hati, ucapan dan perbuatan. Rukun fi'li taluk pada sifat basar. Apa yang dikerjakan Nabi dapat dilihat. Ada hadisnya. Rukun qauli takluk pada sifat sama. Apa yang diucapkan Nabi dan sembahyang bisa didengar. Ada hadisnya. Rukun qalbi takluk pada sifat ilmu. Apa isi Nabi tidak akan tahu kita isi hati Nabi kalau tidak punya ilmu. Saya tahu kita. Jadi amal kita dua macam, syariat dan hakikat. Ya. Nah, yang mana amal syariat, ucapan dan perbuatan. Yang mana amal hakikat, kalbinya. Jadi alat memperhambakan diri, alat beribadah, kalbi, qawli dan fi'li, hati, ucapan dan perbuatan. Ada? Ya. Hati, ucapan dan perbuatan. Tolong Pak, ibu-ibu tunjukkan yang mana amalan fi'li, amalan perbuatan itu yang macam mana? Yang berhubungan dengan tubuh manusia. Nah, itu dia. Berhubungan tubuh manusia. Contohnya, asma, berdiri betul. Ruku, iktidal, sujud. Ya, tawaf, sa'i. Pokoknya berkaitan dengan tubuh itu amalan fi'li, amalan perbuatan namanya. Jelas? Yang mana amalan qawli, amalan lidah itu yang macam mana? Yang berkaitan dengan lidah. Contohnya, subhanallah, Allahu akbar, membaca ayat, selawat, yang mengeluarkan kata-kata yang indah, yang baik. Ini amalan qawli. Yang mana amalan hati? Inilah tidak dipelajari Islam masa kini.
Di mana-mana pelajaran cara membaca, cara berbuat. Sembahyang itu begitu. Begini perbuatan yang dibaca. Begini tawafnya, begini baca. Tubuhnya sujud, lidah membaca, hati enggak tahu. Tubuhnya tawaf, lidah membaca, hati kemana? Yang ditengok Allah hati kita. Innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru qulubikum. Allah enggak menengok rupa dan perkataan, menengok hati kamu.